channel kei na Viti FM TikTok. Ni ko sa sema rawa ena dua vei iratou na platform ya, ka ga mo na cakava qo, scroll sobu sara na comments, o lako ga mai kina vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca o nanuma mera nanumi ena sere ena yakavi nikua na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji, Total Excellium, new formula. Ni bula vinaka na sa suku tiko na job ena yakavi nikua mai na muaira ni noda vanua, ena vualiku ni noda vanua, wasewase e loma kei na wasewase ena tokalau. Vei ga na vanua iko sema tiko mai kina, o sa suku tiko na cakacaka, sa vaqara lori tiko mo sa lesu ki vale, ni sa mai cava na cakacaka ena iotioti ni siga ni vula o Janueri nikua, na ika31 ni siga. Ni mataka da sa cabeta kina na vula vou o Feperueri, na imatai ni siga. Ni bula vinaka na draiva ni lori, o ni sa veiusa tiko vei ira na sa suku tiko na cakacaka ena yakavi nikua. Na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Ni sa bula vinaka tale ga na veiba ni gunu yaqona, o ni sa tekivu tu qo vakasiga. Kere pauta. Iliasa Toga. A dra e cava o tukuna tiko? Bula vinaka Sera Nawaqa, Iliasa Toga, Rupeni Bulavou, Kim and Billy Ratubola, drau bula. Mesh Kruna, bula vinaka Qobo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Kalabu ena yakavi nikua. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka nikua, na iotioti ni siga ni vula o Janueri, ka31 ni siga, mataka daru sa kidavaka e dua tale na vula vou, na vula o Feperueri. Totolo na gauna, e? 2025, sa oti tale nikua na Janueri, mataka a dua tale na vula vou. Na italanoa ni gunu pauta mai vei iratou na Vegas Six, sa vo e 27 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM 92.2 FM. Vinaka, vakuria tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Ase Saukuru. Bula vinaka Mike, qo ga e Navutu e Lautoka, sere ka tarava qori me qai bau nanumi tiko ga kina vei iratou na davo tiko qo, o Bale, o Nene, o Vaseva, o Bui, o Arieta, rau na veiyacani o Vilitati. Vinaka sara vakalevu. Bula vinaka Ratu Senibiau Elliot, Tai, bula vinaka, qo ga na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina i Natawa Koro. Bula vinaka Delai Keresoni, bula vinaka Mike, George King, bula vinaka Ova, qo ga e Naqali mai Naitasiri, ratou sa loloma sara tu yani o ratou na staff kece sara ena yakavi vinaka nikua, drau bula Ova. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, Sanita Bulivou, qo ga e Nadua mai Bua, Joshua, o Sio, Veresa kei ratou na boys, lako tiko lai tei tavioka. Bula vinaka Peni Matawalu, vakanuinui vinaka tiko yani Ben, vinaka vakalevu na sara tiko mai Ayadra. Nuitaki ni daumaka tiko na qaravi ni tavi mai na yasa ni vuravura o sema tiko mai kina qori, Peni Matawalu. Bula vinaka Tevita Ledua, bula Mike, qo ga e Tavakubu e Lautoka, o Apisai, o Vunibola, o Juju, o Ralulu, qo ga o Te Ledua. Tevita Soko ki vavalagi, tau, kerea tiko na veinanumi ena Waidroka Bay mai Serua. Bula vinaka Ratu Buli Isi, cola vinaka naita, vata ga kina vei Neli Masiwala, bula nakua, ena loma ni bai ni koronivuli na Draunivi School Compound, qo ga o Sera, o Wais, o Tokasa, o Tukai kei Taci Josaia. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai Valiwalesi, vakatalega kina mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM, ka vakayagataka tiko na frequency qo mai Ra, 92.6 FM. Ia na sere na Baby Come Back, rogoca tiko ena voqa na Domai Peto Benson kei na matasere na UB40. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. Sa baci vakarau tau tu qo dua na tamani uca bi. Dua na tamani vakaturu buto levu ni lomalagi, sa baci uku tu qo na loloa. Vakarau qera sara ga qo e dua na uca levu. Na qaqarauni tiko vei kemuni na dau vakau lori ena noda veigaunisala. Ni sa toso tale ga kina dua na vanua, kakua ni guilecava na nomu iview kei na nomu kote ni uca. Uca bi, sa vakarau tarai keda qo ena koroturaga levu e Suva. Tomani ka vakuri nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Tom Junior, sema tiko mai na loma ni Fleet 410, o Kifa, o Raymond, o Josh, o Nena kei Tua. Bula vinaka tale ga Tevita Dakuna, bula vinaka Mike, Dikoroca, bula tau mai keli qo ga e Nadawa, kerei tiko ga e dua na sere qo me keitou qai bau nanumi tu mai kina. Niko Kororua, Mike qo ga e Wairiki, na matavuvale na Kororua, ena Holy Cross Primary School. Sa ni bula vinaka. Veinanumi sara tu yani qo ena Vunikabi, mai Namosi, na lewe ni koro o Wainatava, kei na Namosi Eco Retreat Entertainment Team. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Tukai Risi, bula vinaka Mike, vakanuinui vinaka tiko. Talanoataki Lekima mada. Qo ga e Nausori, Tukai Risi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Karalaini, marama ni Ceva, bula vinaka Tai, qo ga ena siti ni suka, Mere D Bose, bula vinaka, qo ga ena qase, qo ga o na qase vakatini Ba, Mere Bose kei Evia Dova. Bula vinaka Tevita Dakuna, sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina vei iratou na matavuvale na Tabu family e Taonivou. Vakanuinui vinaka tiko yani Junior Masikau Mateo, bula vinaka mai Waikete, na matavuvale na Domo ni Bitu. Vilikesa Ralagi, daku ni turaga, Konomitai, qai nanumi tiko la mai na sere qori vei keitou na tiko qo e loma ni colo kei Viti Levu, Avete, Sakenasa, Seruveveli, Asaroba, kei na dua na gone yalewa ni Vanua Levu e via sarasara tu, via sarasara tu kei keitou. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vua na marama ni Vanua Levu qori. Edi Toloi, bula tale naita, me qai nanumi tiko na sere ka tarava qori na lewe ni vanua o Viwa Bau kei Drue mai Kadavu. Waikato qoka, sa loloma sara tu yani Waikato mai Niusiladi. Bula vinaka na Kele Toroko, qo ga e Waikasiniura o tamai Simi, o Mikele, o Buse vata kei Lela, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Junior Masikau Mateo, sere qori me qai nanumi tiko mai kina o Maria Koini mai Waikete, na Kelo mai Tailevu. Ni bula vinaka turaga naita, bula vinaka Alifereti Dovi Verata, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na loma ni tebara. Turaga naita, Ro Alifereti Dovi Verata. Vinaka, dua ga noqu kerekere. Qai share-taka tiko na video. Share-taka yani vei ira na nomu friends. Era sa bera vakadua ni sa bau dau sarasara mai na Viti FM Facebook Live. Share-taka vua na video. Me na dau sema tale ga mai na veiyakavi, mai na veimama na va kei na lima, Moniti ki na Vakaraubuka. Vinaka, ena dei na vuvale oqo keitou na maroroya. Leba Boi Yawa, e loma ena sau. Sa vo e 10 na miniti me 5 na kaloko, bula vinaka Drano Vuvu Siga, bula vinaka tau, oqo ga ena kasi, sere ka tarava oqo me qai nanumi tiko ni kina o Charlie, Sakaraia, kei Tukini. Bula vinaka tale ga Sakiusa Sobosobo, bula vinaka Mike, oqo ga ena Baka, Tubuna Tamanivalu, bula vinaka Mike, keitou sema sara tiko ni qo ena Bulini, mai Wainibuka, e Tailevu. Vasemaca Tabaleka, bula vinaka tau Maikeli, au sarasara tiko ga ni qo e Veisari, Wainigasau, sere ka tarava oqo me qai bau nanumi tiko mai kina na watiqu o Bob Tabaleka, e cakacaka tiko ena kabani ni Coca-Cola, kei na luvei keirau yalewa, kei na luvei keirau yalewa o Vasemaca Tabaleka, e Veisari, Wainigasau. Bula vinaka dua na marama galili tiko na gauna oqo, Erelia Nawadra. Bula vinaka Mr Nawadra, sa qai biubiu ga e Nadi ena siga nikua me gole ki Niusiladi, sa galili sara tiko nomudou na ena yasana oqo e Viti, Erelia Nawadra. Vakanuinui vinaka tiko. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Erelia ena yakavi vinaka nikua. Takayawa Kristiana, vakanuinui vinaka, bula vinaka tau Mike, oqo ga e Khalsa Road, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko vei Mitieli Koniferedi, mai na Golan Heights, o Tina Vesta, mai Kinoya. Mosese Lawa, bula vinaka veimataki, oqo ga e Navaka, Noco, mai Rewa. Bula vinaka Sena Tamani, bula Mike, Labasa Line Point ga oqo, me qai nanumi tiko ga mai na sere oqori o Dan, o Fiona, o Mela, o Mone, nanumi tale ga kina vei iratou o Lina, noqu tata mai Raiwaqa, oqo ga o Tinai Dan. Bula vinaka Tinai Mika Dakuwaqa, mai na yanuyanu bulabula kei Viti mai Taveuni, vakanuinui vinaka tiko yani. Sai Baravi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, Vosa Ravuku, sere vakarautaki tiko qo me qai nanumi tiko ga kina vei keitou na soso oqo na caka tu oqo e rara levu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Dan, Merika, Diula kei Vosa, kei Vosa. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani, keitou soso yaqona tiko yani yakavi vinaka nikua. Meme Vosa Leci, bula re qo ga e Lami Koro, me qai nanumi tiko mai o Salome Vakasavuaqa kei Mere Tunaua Junior. Nanumi tale tiko yani kina ena Malolo Cat, ena yatu Malolo, veinanumi tiko yani qo o Meme ena yakavi nikua. Bula vinaka Nemani Wainibu, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Iliasa Nakibo, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Keleto Roko, vakanuinui vinaka tiko yani Lasarusa Loloma. Naita Yadra, Kere tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi tu ga mai kina na qaravi tavi tiko qo e Papiloni. Batabata sara tu ga qo na draki, oti toka qo na 7 na kaloko ena mataka lailai. Bula vinaka Niko Kororua, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu na vanua duidui cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Ni vosota kevaka o rawa ni cavuta na yacamuni. Ia na sere qo sa noda kece sara na sema tiko mai na yakavi nikua ena Viti FM 92.2 FM. Sa cava tale ga ke ena Viti FM Suru na Belo. Sa tobo i keda koso gauna. Namaka tiko mai na lima na irogo ena noda vanua kei na tuvasere ena digidigi damuni. Vinaka, ni kalougata, ni moce. Macawa tale mai qo, siga Moniti, e? Kalougata tiko na nomuni weekend. Da qai sota tale.